Watwi tei Nokbar phaikeno tongkosong lukurokni jwngjal taibo bangi phaimani nukjagui phaio tamoni hinba Watwi Nokbar phaike bayo nok nukhung lama lamparao bike klaibayo bufang wafang tei chwngpherangni shep sabbo kwrwikha thango abo hai mangpili kwbangma kami amchayo nukjagui phaima haikeno longtrai valley dholai triprani mono ardi blockni bising khopjak east Karamcharra village committee ni Ramoni Reang paraobo amahaino mangpili kasi phaika taklai bisiwo Watwi Nokbar phaimani bai bufang wafang bike klaibaikha lama lamparao tei chwngpherangni shep sabbo muthagri toni jakha chwngpherang kwrwikha laijak tabu tei kwbangma borok rokni nok nukhungrokbo bai phaibaikha Watwi tei Nokbar phaimani bai Nok damo. Koita digni Watwi yo amde ke kok jaka. Sajani Watwi kleyo ekta rau nai. Ekta rau. Ekta rau. Sumuhu thampai tong kha rau maha tongo. Acha. Hugda ro pon tongo bom chuke hat aro thulai tongo na bro. Acha. Chumbu ha ba to ke sia. Aro nai ne sia ga chumbu sa kam thangmo ba. Hugda ro to homa mene bo no baro no ke rom Tam khoting khani ni. Khotiba tet mamani rok sompai ha ri chung sompai ha mero me khak sompai ha. Nukhung kri khana. Nukhung mani to ne malak lo nok sompai ha na. Ko sompai khana. Ko chumbu je bo ka mu ka no ha. Nin chirai rok khorok bursu tongmane ajaga nogot tini. Thok tham. Khorok tam tonglai manta no hugo thangja. Hugo tham. Apru got nang got jaga. Nung kai hugo tongfru da khana ka na no tong hu phun khe sa khe no la bodi khe song thai ko phok sa na. Nokbar bai dang mo. Nokbar bai. Nokbar bai taklani Nokbar phaiman bai na. Mu parani mungkai. Tasura. Ramoni Reang para. Nin mungkai. Deben ro.